Pada September hingga Desember 1967 telah berlaku satu tragedi yang melibatkan kematian yang besar ke atas kaum Cina di Kalimantan Barat karena diusir keluar oleh masyarakat Dayak Kalimantan. Puncanya adalah wujud perasaan benci dan dendam karena ramai masyarakat Dayak yang mendiami wilayah persempadanan Sarawak, Kalimantan mati dibunuh oleh komunis, yang menganggotai pasukan gerila rakyat Sarawak dan Parti Komunis Kalimantan Utara ketika konfrontasi Malaysia-Indonesia yang berlangsung dari tahun 1963 hingga 1966. Malaysia, sebuah negara yang baru ditubuhkan mendapat bangkangan yang keras daripada Republik Indonesia. Presiden Soekarno telah memutuskan hubungan diplomatik dan mengadakan operasi ketenteraan di sepanjang sempadan Sarawak, Sabah maupun Brunei di Borneo. Soekarno telah mendapat sokongan daripada kaum Cina yang berkefahaman komunis dari Sarawak dan Kalimantan itu sendiri. Sambas, Bengkayang, Ledo, Sanggau dan Putusibau adalah markas untuk melatih para sukarelawan dari masyarakat Cina dari dua negara pada masa itu. Mereka dilatih oleh Tentara Nasional Indonesia untuk menjadi benteng pertahanan dalam misi dan visi Presiden Soekarno yang mengisytiharkan Ganyang Malaysia. Ramai masyarakat Cina yang mempunyai ideologi yang sama seperti Presiden Soekarno turut terlibat di dalam peperangan di perbatasan, melawan tentara-tentara Commonwealth dan tentara Malaysia sendiri. Percobaan untuk menggulingkan Presiden Soekarno pada tahun 1965, yang didalangi oleh Soeharto dengan kerjasama Parti Komunis Indonesia, tidak begitu sukses. Ketika Indonesia diambang kekecohan, banyaknya pelajar dan orang awam di jalanan mengadakan demonstrasi, memaksa Soekarno untuk menandatangani perintah presiden untuk memberi kuasa kepada Soeharto untuk menggantikannya sebagai presiden Indonesia yang baru. Perebutan kuasa yang mana Soekarno didesak oleh pihak-pihak yang tertentu untuk melantik Soeharto sebagai presiden Indonesia yang baru. Setelah kepimpinan utama Indonesia bertukar tangan, Presiden Soeharto tidak bersetuju dengan tindakan bekas presiden itu sehingga menamatkan perang yang tidak perlu terhadap negara jirannya. Saat itulah pasukan paramiliter yang sebelumnya dilatih oleh TNI menjadi duri dalam pemerintahannya di Kalimantan. Pasukan komunis dari kedua-dua PGRS dan Paraku masih tidak mahu berdamai, dan meneruskan taktik mereka untuk meluaskan pengaruh komunis di Kalimantan. Orang Dayak sebagai majoriti di Kalimantan merasakan mereka telah sengaja diprovokasi oleh TNI untuk memerangi komunis di negara mereka. Provokasi yang berperpanjangan akhirnya menjadi api yang cukup besar apabila masyarakat Dayak bangun dan akhirnya mengusir keluar mana-mana masyarakat Cina yang berada di Pontianak dan kawasan sekitarnya. Di waktu berlakunya pengusiran berlangsung tiada masyarakat Cina yang berani berbuat apa-apa. Dan ada antara mereka hanya membawa diri sehelai sepinggang bersama keluarga ke kawasan mereka diusir. Mereka meninggalkan rumah dan segala harta benda dengan berjalan kaki menuju ke Singkawang. Jika ada yang coba membantah dan melawan masyarakat Dayak pada masa itu, maka sudah tentu mautlah kata pemutus bagi mereka. Di daerah Singkawang, kaum Cina hidup di dalam serba-serbi kekurangan berbanding ketika mereka berada di Pontianak. Di waktu berlakunya pengusiran berlangsung tiada masyarakat Cina yang berani berbuat apa-apa, dan ada antara mereka hanya membawa diri sehelai sepinggang bersama keluarga ke kawasan mereka diusir. Mereka meninggalkan rumah dan segala harta benda dengan berjalan kaki menuju ke Singkawang. Jika ada yang coba membantah dan melawan masyarakat Dayak pada masa itu, maka sudah tentu mautlah kata pemutus bagi mereka. Di daerah Singkawang, kaum Cina hidup di dalam serba-serbi kekurangan berbanding ketika mereka berada di Pontianak. Kekurangan kemudahan awam seperti air dan bekalan makanan yang sedikit berbanding jumlah mereka yang besar memungkinkan ramai antara mereka sakit, dan kelaparan dan akhirnya menemui ajal. Menurut laporan menunjukkan sepanjang 4 bulan proses pengusiran ini berlangsung, hampir 3,000 hingga 4,000 orang masyarakat Cina yang telah terkorban. Ianya satu tragedi berdarah yang melibatkan angka korban yang besar di dalam sejarah berdirinya Republik Indonesia itu sendiri. Tragedi berdarah ini digelar tragedi Mangkuk Merah. Menurut satu tradisi di dalam adat masyarakat Dayak pada zaman dahulu, yang terkenal dengan perang wilayahnya. Pada ketika itu Mangkuk Merah berfungsi sebagai wadah komunikasi antara masyarakat Dayak seluruh Borneo. Sebelum mereka ingin memulakan satu peperangan akan ada ritual yang menghubungkan mereka dengan roh nenek moyang melalui panglima adat,
Setelah Panglima Adat mendapat jawaban, maka baharulah mangkuk merah akan dihantar ke seluruh masyarakat Dayak yang terlibat melalui orang suruhan yang amat-amat dipercayai. Ketika ketua masyarakat Dayak menerima mangkuk merah tersebut, maka tindakan segera harus dilakukan dengan mengadakan mesyuarat dengan semua anak-anak buahnya samada akan menyokong atau tidak perang itu diistiharkan. Mereka akan bermusyawarah dengan mengambil kira semua aspek atas perang yang akan dilakukan. Ternyata isyarat mangkuk merah itu diterima oleh masyarakat Dayak di Kalimantan sehingga memungkinkan mereka seya sekata bangun mengusir ke semua masyarakat Cina di Kalimantan samada dari kalangan rakyat biasa sekalipun. Dalam sejarah Kalimantan, peristiwa ini dikenali dengan nama tragedi berdarah Mangkuk Merah 1967.